Enw fi yw Jake Albrighton, dwi'n gweithio yn Cartref Tregarthen fel care assistant. Nes i ddim rili byth yn ysgol meddwl am y sector gofalu o gwbwl. Ma'n rili rili dda. Na'i dechre nawr te os chi isie. Dwi'n lico'r ardal, fi 'di byw 'ma trwy bywyd fi. Wel dechreues i yym yn gweitho mewn siope. O'n i'n ffindo fe bach yn diflas. Weles i'r job fi'n neud efo gofal. O'n i'n lico'r ffaith like falle o'n i'n gallu edrych ar ôl pobol a helpu pobol. Fi'n meddwl bod e'n rhywbeth dda bod fi'n person ifanc achos fi'n meddwl like ma'r generation gap 'na Ma' nw'n agor lan i fi jyst gyment â'r lleill a falle fi'n gallu bod bach fwy cheeky. Wyt ti'n cofio unrhyw fel profiade upsetting neu... Siŵr o fod tro cynta i rhywun marw a o'n i'n nabod nhw itha dda a chyda nabod teulu a pawb sy 'di gweld nhw. Heddi ma' Amanda'n do' mewn i canu. Fi methu canu ond fi'n mimo so ma' nw'n meddwl bo' fi. Itha good though. O sori. O'n i'n neud yn good fyna Jake. Mae'n bwysig i fi bo' fi'n rhoi rhywbeth nôl i'r cymuned achos ma' lot o pobol fan 'yn 'di byw 'ma trwy bywyde n'w. Chi'n dechre creu'r bond 'na efo nhw. Ma' llwyth o straeon 'da pawb rhai o'r pethe ma' nw'n do' mas â. Ma' fe 'di definitely like adeiladu hyder fi. O'n i ddim rili'n gwbod sut i cyfathrebu 'da pobol a o'n i'n dechre meddwl o allai actually neud hon. Fi'n rili joio fe. Newch chi byth bod yn bored.